Rom dal 13 cang 12. Zan hi a dih dengmang i khua a dei dengmang cang. Cucaah khuamui tuahsernak kha hlonh u law hlonh khuaceu thuam kha i hruk u sih. Zan hi a dih dengmang cang i khua a dei deng cang. Cucaah cun khuamui rianṭuan kha hlonh cang u law khuaceu thuam i hruk cang u. Pathian sinah thla ka cam ta lai. Aw thiangmi ka Pa, na dawtmi hna he hmaitonh in hi vawlei cungah sunglawi ngai i na rat tikah hin vawlei ah zeidah um lai timi hi hngalhter na duh hna caah ke na salpa thinlung zongah na nunter i tuzan ah hin hmaitonh ten cu kong cu ruat ṭi ding i a ṭhami hmun le caan ah na kan tonter caah na min sunglawi ko seh. Aw Thiang Thlarau, tuzan ah hin thinlung hin a bia cah nangmah nih timlam hram ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Aw khika lei zong ah khin an rak tuai a ṭha ngaingai i Hi vailamtahnak ri in hika lei hi Mirang nih BC an timi kha si i B cu zei? Before. C cu Christ. BC kum thongli a di. Hika vailamtah ri in AD atu zei thong hnih le si. Tuzaan ah hin ka chim dingmi ka lim man lo si an thaizan ah ka peh lai. Ka lim man si le si ko sem. Pathian nih ka zaangfah i cauk ka ṭial lawng si loin study Bible ka tuai. Hi tu zan ka hmanmi hi keimah tuahmi study Bible si. Hlan zan ah kan hmuh cang hna kha study Bible timi cu zeidah a si? Tu hna hin hika Bible a cawngmi hna nih an ngei i cawn hram kan rak thok i study Bible ah tampi Bible kan cawn khawhmi cu Genesis tiah kan rak theihmi kha hi hika ri nih a cunglei hi a Bible Pathian bia cu a si. Hika rin tanglei paoh hi zeidah si tiah cun a cung i Bible kha a tanglei ah a fianternak, a hrilhfiahnak a um. Tinak si. Cun hi study Bible hi a Bible a dih hnu ah a biapi ngaimi tiah ka ruahmi thil panga a Bible dih hnu ah cucu ka tenh chih. Cu ka tenh chihmi lakah cun Khrihfa nih Khrih a zumh ning phun sarih timi kha ka tenh. Khrihfa nih Khrih hi phun sarih in a zumh i pakhatnak cu zungzal mi a sinak. Khrih kha Jesuh kha tinak si mu Khrih kan ti tikah lei le van ser a rak si hlan ah zungzal in van ah a rak um cang. Um lo caan a ngei lo. timi kha pakhatnak Khrih kong kan zumhnak si. Pahnihnak cu cu zungzal i a rak um cangmi Khrih cu ngaknu thiang Mary pawinak in le hrinnak in minung ah ai cang. Virgin birth kha kan zumh. Bible nih a chim caah. Pathumnak i kan Khrih kong hi kan zumhmi cu cu Khrih cu vawlei ah kum thum le a cheu hrawng Palestine ram tung le vang a ṭul tikah khan Pathian sinin a hmuhmi bia a chimmi le minung nih an tuah khawh lomi khuaruahhar thil a tuahmi hna kha kan zumh. A palinak ah Khrih kan zumhmi cu kum thum le cheu hnu ah vailamtahnak thing cungah a sunglawi taktakmi a nunnak cu sual raithawinak caah a pek ti kan zumh. A panganak cu thlan ah an phum hnu ah nithum ni ah thlan in thawhter a si ti kha kan zumh. A paruknak cu thlan in a thawh ṭhan hnu ah khan van ah kai rih loin vawlei ah hin ni 40 le zan 40 a um i cu lio ah cun minung mit hmuh khawh in voi 11 ai lang i Bible nih record a tuah dih. Cucaah cun cu hnu ah cun van ah a kai ti kha kan zumh. A donghnak bik ah pasarihnak kan zumhmi cu van i a kaimi Jesuh kha vawlei ah a kir ṭhan lai. A ra ṭhan lai ti hi leicung ah Khrihfa nih a zumh. Mah cu zum lotu cu Khrihfa a si lo. Ṭha tein thei u. Pasarih lakah kei pathum lawng ka zumh lai, pali ka zumh lai ti khawh a si lo. A pasarih in na zumh lo ahcun Khrihfa na si lo. Cucu hi study Bible zong ah hin a donghnak a ṭha tein ka chiahmi si. Cu ruangah Khrihfa nih Khrih a zumhnak phun sarih lakah tuzan ah hin a phun sarihnak thihnak tein a tho ṭhan i van i a kaimi kha vawlei ah a rak kir ṭhan lai ti hi amah Jesuh nih a nun lio ah fiang tein a rak chim. Vawlei a rat ṭhan lai nak kong hi. Cu lawng si loin van i a kai ni bak ah khan vancungmi nih fel le fiang tein an rak chim i mah cucu ka rak rel ta lai. Lamkaltu dal khat rak ngai u law Cang khua kan rel hram ka thok. Cu thil a chim dih in an hmuh hngan te ah van ah cawi a si i khuadawm nih an hmuh khawh lonak ah a lak. Cunglei ah a kai i cat loin van lei zoh in an dir ko lio ah zohhmanh puanrang aa aihmi mi pahnih kha an pawngah an dir i an sinah Zaangfah tein ka hnu rak zul tuah u. Galilee mi hna, zei ruangah dah van lei zoh in nan dir ko? Hi Jesuh nan sinin van ah a kaimi hi van ah a kai nan hmu bantuk in nan hmuh bantuk te hin Amah hi a ra ṭhan lai, tiah an ti. Hi vawlei cungah Jesuh a ra ṭhan lai tiah a chimtu hi vancungmi an si. Cucu Jesuh van a kai ni pakhat chimmi si. Cuticun van ah a kai i van a kaimi Jesuh nih khan Van i kum 60 hrawng a um hnu ah AD 90 ah Patmos tikulh chung i amah zultu Johan sinah ai lang i Cuka rak chim ṭhanmi cu ngai hmanh ka ra zau lai. Amah Jesuh nih van a kai hnu ah vawlei cung i a rat ṭhan lai nak kong a chim ṭhan. Cu ruangah cun lunghrinh awk um bak loin Jesuh hi a ra ṭhan lai ti kan zumh. Amah belte cu amah Jesuh zong nih a hngalh lomi pakhat cu zei ni ah dah a rat lai i zei suimilam caan ah dah a rat lai ti kha amah Jesuh zong nih a hngal lo. Cucu Baibal ah ka van rel ta lai i Marka dal 33 cang 32nak. Asinain a ni le suimilam caan cu Mirang holh a rel khomi hna nan um si ahcun day and hour a ni suimilam caan cucu a sining tein Mirang nih a chim ning tein kan ka leh. A ni le suimilam caan cu pa dah ti lo ahohmanh nih an hngal lo. Vanmi hna le Fapa zong nih an hngal lo. Amah Jesuh zong nih zei ni ah dah zei suimilam Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Hi kong hi zeiruangah dah ka van nawl ṭhan ti ahcun AD 1840 hrawng ah khan vawleicung Khrihfa kan tuanbia ah zoh a chia i ai dawh lo ngai mi tuanbia vawleicung ah rak um i cu zeidah si ti ahcun Baptist phungchimtu pa phungchim zong a thiam i a min zong a thang ngai mi Mirang pa America mi William Miller an timi pa nih hin Jesuh a ratnak ni ka hngalh ee ti cang. Ruat hmanh u. Mi tampi nih an zumh khawh ko cu. America ram ah mi tampi nih an zumh i an ngeihmi chawva le thilri vialte an zuar i cuticun William Miller nih Jesuh a ra lai a timi cu 1944 ma thla ni 21 ni bak a ra lai an ti. Tlang cung an kai ciammam i an don i a ra ti lo. An ning a za tuk i an rak kir i lungdong taktak i um lio ah anmah lak i mi pakhat a min ah Samuel Snow an timi pa nih e William Miller nih khan a rak palh. Ma thla ni 21 ni si lo, October ni 22 ni a si a van ti. Lungdong an um lio ah cun ruahchannak thar an van nei i an van hngah i thlariat mu. March, April, May, June, July, August, September, October. Thlariat an van hngah i October thla ni 22 zan ṭim ah a ra lai ti si. Inn cung bak ah mirang pawl an kai ah angkirang an hrut. An don tikah a ra ti lo. Cu ruangah an ning a zak i an umnak bu ah khan kir an ngamh ti lo i bu thar an dirh i cucu Seven Day Adventist SDA Sabbath ul a herh ee ti tu. Cu lawng si loin a rauh hlan ah cu Seven Day um a duh lomi vialte kha Bu khat ah an um ve an min ah Jehovah Witness timi bu vawlei cungah bu hnih a chuak. Khuaruahhar awk ngai a simi pakhat cu 1975 kum ah khan Hakha thlacam group an rak um. Zeizat Hakha khi zan zakhat le zan hnih sorry zan zakhat le zan 20 bak phung ka rak sim. Sang 12 ah an ṭhen i sang khat kha zan hra duh man ka rak sim i cu zah Pathian nih rian rak ṭuan i mi tampi nih khamnak an hmu i cuticun thlacam group kan rak dir i keimah zong thlan rak cam piak. Matupi ka kal lai ah lan sai lakphak ti dinnak zong an rak ka pek. Mah cu a voikhatnak thawngṭha bia ka chim i bawmhnak ka hmuh a voikhatnak si. Ka kal i Matupi ka phan. Cuka cu Halkha thlacam group lakah an hruaitu pakhat nih Jesuh ratnak ni a theih i don an timh. Ehe. Matupi in ka rak tlung i ke bakin Hakha ka lut i a inn bak ah ka luh hnawh i ka bat he zan zong kan it ti lo zan khuadei hika Bible zong ka rel hi amah Jesuh man nih a hngalh lomi vancungmi zong nih hngalh lomi zei na hngalh ani le suimilam ca man hngalh lo ti ta tiah ka rak ti. Zan khuadei kan i el hnu ah a donghnak ah cun zinglei khuadei i rawl zong ka ei duh ti lo i rawl rawl thal cu ei ka ko ai ka ei lai lo. Ka kal tak ka kal lai an innka ka chuah hin rak dong u law a rat lo si le ka palh rak ti mu. Minung tha palh ko min si kal tak. Halkha Hairon vanlawng ṭumnak an rak cawhmi an rak don. A ra ti lo. Cu ruangah an ning a za tuk i an rak kai i Ulian kam inn ah Ulian kam inn cu Home Crusade ka rak neihnak hmun a si i ka theih tuk fiang ten cuka ah cun an lut in din i anmah lakah mi pakhat nih a min Hlawn Vang an timi nih larnak hmuh i Sabbath nan ul a hau e a kan ti e ti. America i William Miller an timi pa nih Jesuh rat ni ka theih a ti an don i a rat lo i an ning a za i 7 day Sabbath ultu an chuah bantuk bakin Laitlang khualipi Hakha zongah Jesuh a ra lai an ti i cucaah a ra ṭung lo i an ning a zah tuk ruangah Sabbath ulnak a chuak i cucaah dah kaw 75 si cu mu. Cauk a hmaisa bik ka ṭialmi cu zei ruangah dah Sabbath ka ul lo timi cauk ka rak ṭialnak si. Kha tuzan ah dawtmi hna, Jesuh a ra lai timi hi Bible nih a chim, amah Jesuh zong na chim, vancungmi zong nan chim, Jesuh lamkaltu zong nan chim, Paul zong na chim i Bible a um i kan zumh i amah belte cu an rak palhmi kha zeitik hmanh ah kan palh lonak dingah a ni kan thei lo, a suimilam caan kan thei lo. Asinain zeidah kan thei? A ratnak caan nih cun a kan naih ko. Zeitin kan theih khawh? Jesuh nih chim kha ka ratnak caan a naih ahcun pakhat nak zeidah chim? Hlengtu an chuak lai i zohhmanh AD 1800 nuah vawlei cungah hlengtu lakah ṭih a nung bikmi hlengtu cu liberal theology tuzing zongah faith defending ministry pei ah ka chim. Ṭih an nung tak takmi hlennak Europe ram vialte biakinn a lawnter dihtu le America biakinn tampi a lawntertu hi 1800 44 in 1918 karlak ah Europe ram i Germany ram an khualipi Berlin ah Christian University ah Theological Department i an siaci pa, an principal pa, Julius Wellhausen an timi pa nih liberal theology a chuahpi. Cu nih cun vawlei hi a hlen i Laimi tampi zong a kan hlen i Jesuh nih ka rat lak a caan a naih tikah cun mu hlengtu an chuak te lai a timi hi a taktak in vawlei ah a hmaan i cu lawng si lo, a tang bak hi a si. Raldohnak thawng an theih lai, ram le ram, miphun le miphun an i do lai. Zoh hmanh u, nikum ri thok in ka thinlung mu fak tuk in hi bia a langhnak cu kan vawleipi hi raldohnak an khat. Zoh hmanh u, Russia le Ukraine raldohnak, Israel Arab vawleipi an i dohnak, ruat to, a dong thiam lomi raldohnak. Zoh hmanh u la, kan Kawlram hi a si ruangah hi kan zei ruangah kan um? Oh, chim dam hau lo te. Cucaah cun ani le a suimilam caan kan thei lo nain a ratnak caan nih cun a kan naih tuk ee. Zan hi a dih dengmang, khua de deng cang. Cucaah cun cu thil cu ka nunnak ah khah tuk caah tuzan caan ah Jesuh a rat tikah timi kai thim i hika ah ka suaimi cu nan theih i hi vailamtahnak in hika lei cu BCC BC caan ah hin a biapi bik in chan li a liam i ṭha ten Bible na zoh na hmuh lai. A pakhatnak cu hika kan hmuh bantukin Noah chan a si. Adam kha Eden dum in ṭhawl a si le cangka a nupi Evi he nupa sinak an hman i fa a nehnak kong Bible kan hmu i cuticun vawlei cungah minung cu Pathian nih a ti ning ten an karh cuahmah i asinain zohhmanh, Genesis dal ruk kan nan phak ahcun Pathian nih zeidah a chim? Minung cu an khuaruahnak zong ṭhat lonak lawng ten a kat ti ka hmuh tikah leicung ah hin minung a ser caah ngaihchih lungfahnak a hman. Cuticun Pathian nih zeidah tuah? Vawlei cungah hin minung vialte si, saram vialte siseh, ka thah dih hna lai ti bia a rak chuak i cu bantukin a thah taktak i cuticun Noah chan cu zeidah dong hi a donghnak hi ṭha te nika ah fei ka sawhtermi hi buanchukcho timi tilian a tlung i Noah le innchungkhar minung pariat himnak kuang chungah, ziah hi pa hi kuang a ti hnga nan ti khawh men, kha Bible kha tilong ti an rak lehmi kha an palh deuhmi si. Tilong si lo. Mirang Bible a ṭha tein va zoh u. Noah nih a sermi kha Mirang nih ark a ti ko lai. Culawng si loin Moses a rak chuah i a nu nih thla thum a thu i a thu khawh lo tikah cu a fapa umnak ding a sermi zong kha Mirang holh a va rel law ark ti ṭhiamṭhiam lai. Cun Moses nih Sinai tlang ah nawlbia pahra a va lakmi lungtlap pahnih chiahnak ding i kuang a sermi kha va zoh law Bible ah ark ti ṭhiamṭhiam si. Mirang pakhat hmanh a thleng lo. Cucaah cun pakhat kha tilong na ti si ahcun hi zong tilong ti a hau. A dihlak in kuang si. Noah sermi kuang kha a ngan cem. Moses nih nawlbia pahra chiahnak ah sermi kuang kha kuang lai. Moses a nu nih a fapa Moses chiahnak i a sermi kha kuang fa bik. A dihlak in kuang ark ti lawng si. Cuticun Noah le innchungkhar cu himnak hmun ah a chiah hnu ah a dang a tangmi. Mi vialte kha Pathian nih ti hmang a thah dih hna caah Noah chan cu a dongh. Fel ten kan theih Bible ah. Cuticun chan hnihnak a hung chuak. Zo u, Noah nih fapa zeizat dah neih? Tutan ah Bible cawngmi hna cu ṭha ding ka chimh hna. Noah fapa pathum hna hmangin vawleicung minung vialte hi hrin kan si ti kha Bible nih a chim i Noah fapa pathum. Hihi zumh awk a tlak. Vawleicung i minung kong ah zumh awk a tlak bikmi Bible cu mah kha si. Zeicah? Vawleicung ah minung kan cuar. Mui zeizat dah um? Zei le zei le zei? Vun rang? Vun nak? Vun sen kan mai. Noah fapa pathum i hrinmi kan si ca si. Bible i zumh awk a tlak bak. Cuticun kha hna nih khan zeidah an ruah? Kan pu Noe chan ah tilian a tlung i an thi dih timi kha kha tuanbia an pu Noah nih a tu le zan ah an ih lio a chimmi kha an khuaruahnak ah a lut i an thisa a ṭhang i tilian tlung ṭhan sual seh law khuazei dah kan zam lai timi khuaruahnak a pek hna. Cucaah zeidah an tuah? Babel lung an rual i vantawng in kan rual lai i cuka ah tilian a ṭun ṭhan sual zong kan zam lai ti nih kan phan lai lo. Kha khuaruahnak kha rak phak caah a chan hnihnak cu Babel chan lung an rual. Noah nih atu le kha chim a rak philhmi cu zei? Tilian tlunnak kong lawng a chim hna i zeidah chim lo? Pathian nih zeiti? Tilian hmangin vawlei hi dan ka tat ti lai lo ti hmelchunhnak zeidah tuah? Chuncha ka tat ti lai lo. Kha khan rak thei ti lo i an ṭih tuk i vantawng in kan sak lai ti tikah Pathian nih a vun zoh tik aw minung hi pum khat an si, holh pakhat an hmang i tuah an timhmi hi thlauh khawh an si ti lo mu ti cang. Cucaah cun Pathian nih cu an tuahmi thil an ngol khawh nakhnga ding caah zeizong vialte hngaltu Pathian nih cun a za ti zeidah tuah ti ra u vung kal usih law. Let us go down. Pathian nih ahodah sawm? Tutan ah hin Trinity timi na kan cawng cu hi a ṭha lawlaw. Let us go down. Vung kal usih law. Pakhat le pakhat an holh an i theihnak hnga lo an holh vung danter hna usih. Cuticun Pathian nih chikkhat te an holh a van danter tikah cun kha tlakrawh an rual cu mu sang vantawng kan rual tlakrawh van ka chan bale eh bale ti khat le van zoh i tlakrawh kha van ka chan kia he tu Rian an i fial kho ti lo. Cucaah nan lungrual hi ngol u ti hau bak lo. A rian an i fial khawh ti lo tikah cun. Cucaah cun Babel chan a donghnak cu hi zoh an holh a thlen i Babel chan a dongh i cuticun vawleicung dihlak ah an i ṭhek i ahohmanh nih Pathian a thei ti lo. No one knows God. Sermi minung nih a sertu Pathian a thei ti lo ve. Vawlei cu muihnak in a khat i minung nih a sertu a hngalh ti lo tikah serchommi milem kha a ser i a biak tikah philh hlah u. Babel lungrual ah hin holh lawng ai dang lo. Chinchiah awk a tlakmi cu vawlei cungah milem biak ai thoknak, the beginning of idolatry. Minung nih amah kut in a sermi milem biak a thoknak si. Cuticun vawlei cu a mui. Kan Pathian cu zaangfahnak tein man ka ka hnun man ka zul ta ne ko. Kan Pathian cu a tlaumi kawltu Pathian a si. Caan rem kan ei ṭhan tikah cun biaknak timi le Khrihfa ai lawh lonak phun nga hna hi, sorry, cauk ah ka rak ṭial bal. Cu phun nga lakah zaangfahnak tein ka hnu rak zul ta u. Biaknak cu minung nih Pathian a kawlnak si i Khrihfa sinak cu Pathian nih minung a kawlnak si. Ṭha tein ruat tu. Malaysia ram cu nan thei. Malaysia cu Muslim biaknak si. Muslim biaknak a thoktu pa cu kan thei. Kei zong ṭha tein ka cawng i ṭha tein ka thei. Arab mirum pa Mohammed Mecca khualipi a chuakmi a rum tuk, a mak tuk. Asin a nupi nih, Mohammed, na rumnak nih Arab vawlei a khamh lai lo. Kan chuahtak law Pathian va kawl. A thawh Pathian a kawl. Sa kum sa a rak kir i cauk pakhat a rak put i, hi cauk hi ṭial cia bakin vanmi nih an ka pek ti. Arab vawleipi nih an zumh. Cu hi Malaysia zong an rak zumh ve. Mah kha ka sawi ka tim lo. Pathian a kawl. A inn lo a nupi le fa kal tak bakin tlang ah Pathian a kawl. Kawlram ah Buddha bada a chuahtertu Gautama zong hi siangpahrang fapa si. A hlan ah cun India ram si atu cu Afghanistan ram ah si. Siangpahrang fapa si. A pa nih nupi a neih hlan ah special in inn nine door siangpahrang inn a sak piak. A lim bakin ramdang siangpahrang nu aa dawh khawh chung aa dawhmi kha nupi a ṭhit i inn dang a chuah. Fapa duh nung ngaimi a ngei. Sianginn zan ṭim ah a tho i a nupi le fa cu a zoh, a zoh cim lo. Ka hnamh hna si ahcun an i ṭhang lai i kan nu nih a ka tlaih sual lai ti kha phang tuk i a hnam ngam lo i flying kiss a tuah i nunglei a chit i kal ko. Mi siangpahrang fapa ve inn ṭhat tukmi nupi dawh tukmi fa duh nung tukmi a nei lio bak ah zei ruangah dah a kal? Pathian a kawl. Cucaah sawi bia si lo, thangṭhat bia zong si lo, a sining te hi theih a herh. Pathian a kawl. Cucaah cun vawleicung biaknak vialte hi minung nih Pathian a kawlnak a si. Nang le kei tu cu kanmah nih kan kawl maw? Kawl hlah, amah tu nih a kan kawl i zohhmanh hi hika chan thumnak Abraham a rak chuakmi zeidah a si? Babel lungrual ruangah vawleicung ah ahohmanh nih Pathian a hngalh lo lio caan ah kan Pathian cu a tlaumi kawltu Pathian a sinak kha lang i vawlei muihnak ah khan mipa pakhat a kawh. Hodah si? Abraham. Cucaah chan thumnak Abraham chan timi aa thawknak si. Cu chan cu zeitindah dong? A chan thumnak Abraham chan cu Kanaan ram a luh lio i biakṭheng a tuah lio ah zanlei ah aa hngilh Bible nih a chim aa hngilh lio Pathian nih bia ruah. Na tefa hna cu an ram a si lomi mi ram ah kum 400 sal an tak lai. Fa hmanh a neih hlan ah Pathian nih chim. Cu a chimmi cu a tling i Abraham chan cu zeitin dah dong? Zo hi Egypt ram ah kum 400 sal ah an tang. Cu Abraham chan cu a dong i a chan linak hihi Moses chan ti zong ah cheukhat in chim i nawlbia chan kan ti a ṭha deuh lai. Cucu hong chuak i Moses mang in Egypt saltannak na hruai i rili sen a khamnak an mu i ramcar ah kum 40 an vah hnu ah an ram cia a rak sim i Abraham sin a pekmi Kanaan ram khuaihliti le cawhnuk a luangmi ram cu Joshua hmang in an lut i cu Kanaan ram cu an co i Oh, tuzan ah hin biakam hlun cu kan lim lai ka zumh. Ṭha ten thei mu. Hi chan ai ṭhen ning hna hi philh lo. Cuticun zei ruangah dah mah hi a senmi hi ka tuah hi hika zawn te hi that in ka tuah. Chan vialte ah Pathian nih a sermi minung a philh bal lo. Profet hmang in maw, mang in maw bia ruah hna. Asinain cu Pathian caan leng ah a ummi Pathian cu zoh u law van zoh ta ve ka in hi zo hmanh u hi caan chung ah hong lut. Caan leng ah a ummi Pathian cu caan chungah a hong lut i Pathian cu minung ah ai cang. Kawl phungthluk cu zei? Cu sai in phaya kan i zuam ahcun Pathian ah kan i cang kho. Ṭha le nan ruat maw? Cucaah van ka zul ta ni ku zangfah tein biaknak cu minung kha Pathian ah can ai timhnak a si i Khrihfa sinak cu Pathian kha minung ah ai cang. A let lam in. Cucaah Pathian cu minung ah ai cang i hi vawlei ah caan leng ah a ummi Pathian cu caan chungah a rak lut i hika minung ah ai cang i cuticun khuaruahhar ngai a simi hi nawlbia hi zeitin dah dongh kan ti ahcun kha a rami Messiah kha Johan dal khat cang hlei khat a zeidah si kha ban ka zul ko amah cu a mi cia cia a simi sinah a ra nain a mi cia a simi hna nih an cohlang duh lo. A donghnak ah cohlang lo lawng si loin zeiti zoh hmanh u vailam ah an tah. Oh. Cuticun nawlbia caan cu a dong i a biapi bikmi caan nang le kei atu i kan hman cuahmah mi zaangfahnak caan cu a rak thawk. Zohhmanh u, a kal lengmang i zaangfahnak caan cu kal lengmang i a kum cun 2025 a kal bantuk ah a lang i asinain mu zaangfahnak caan timi taktak hi kum 2000 a tling deuh lo. Nan thei maw? Khuazei in dah ai thawk? Vailam hin si. Jesuh cu AD 30 ah vailam an tah cu. Cucaah zaangfahnak caan hi kum 2000 a rak tling lo i a tlinnak ding ah zeizat dai duh? Kum 5 te lawnglawng khi. 2030 a si bak ah hin zaangfahnak caan hi kum 2000 vawlei a kal lai. Cucaah khi hi ka tiang kan phakter khi dengmang te si dengmang te ram thumnak in nan lan manh lo kho men dah kaw. Oh. Dengmang si khi zoh hmanh khi. Khika lei ah cun an rak dihter cang khi. An rak rang ngai. Kei cu zohhmanh hi ka dihter lo hika zawn te phan hi. Cucaah zan hi a dih dengmang cang i khua dei deng cang. Khuaceu thuam i thuam timi cu si. Kha zei khom an law hika kan phan i kan tlangtar tuzaan ah kan phan manh lo. Zo vailam an tah i thihnak tein a tho ṭhan i zoh khi van i a kaimi Jesuh kha hitin van in a ra lai i van khi a chuahtak lai i asinain vawlei a phan lai lo. Mah kha a biapi taktakmi a point si. Tuzaan ah hin kan zoh manh lo i kan caan khi 11 le cheu ti dang cang i ca ka ngol ko lai i thaizaan ah ra hawikom sawm Jesuh a rat tikah hin mi tampi nih an theih lomi cu vawlei a dongh lai ti an ruat cu. Jesuh a rat ah hin zeitin na um lai timi kha thaizan ah ṭha tein kan zoh lai. Bible in ṭha tein kan zoh lai i cucu fel le fiang tein tutan ah hin kan theih khawh nakhnga ding caah Pathian nih caan ṭha a kan pekmi si. Tuzan ah kan phaknak tiang hi zoh law Pathian caan leng a ummi Pathian cu caan chungah a rak lut i sinain a mi le hna nih vailam an rak tah i cuticun hi nawlbia caan a dong ve colh i zaangfahnak caan aa thawk i Jesuh cu van ah a kai i cu van ah a kaimi Jesuh cu van in a ra lai i cuticun zei zaangfahnak caan hi dong lai. Cu zaangfahnak caan a dong ahcun vawlei ah hin zeitin na um lai? Cucu a biapi tuk mi a si caah thaizan ah hin Pathian nih caan rem kan pek si le kan zoh ṭhan te lai. Kan dihlak cah kan theihmi hna hi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.